أنفسنا يا رب العالمين. اللهم أغشنا في ظلمات الجهل، وأكرمنا بنور العلم، وأحسن أخلاقنا بنور الحلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، أما بعد. الحمد لله bersyukur Allah Subhanahu wa taala kerana taufik hidayahnya dapat sama-sama kita menunaikan solat maghrib secara berjemaah. Insya-Allah kita akan sambung kembali kuliah maghrib kita. Sebelum itu kita mulakan dahulu dengan bacaan al-asmaul husna untuk kita mendapatkan keberkatan daripada nama-nama Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المدير المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك المجيد الجلال والإكرام المصيب الجامع الغني المنقذ الهادي daripada ayat 14 sampai ayat 28.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله Surah Taubah.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, qatiluhum yu'adzibhumullahu biaydikum wa yuhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yuzhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha' wallahu alimun hakim. Allah berfirman, qatiluhum, perangi mereka. Yu'adzibhumullahu biaydikum, Allah Subhanahu wa taala akan mengazab mereka, golongan-golongan kafir ini, biaydikum, dengan tangan-tangan kamu. Wa yuhzihim, dan Allah akan menghinakan mereka. Yuzilluhum bil asri wal qahr, Allah akan hinakan mereka dengan cara ditawan, menjadi tawanan perang, dan dipaksa mereka supaya tunduk kepada tentera Islam. Ini dipanggil penghinaan ya kepada musuh. Wa yansurkum alaihim, dan Allah Taala akan memberikan kemenangan kepada kamu ke atas mereka. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, dan Allah Taala akan melegakan hati-hati orang-orang yang beriman. Bima fa'ala bihim Banu Khuza'ah, apa yang telah dilakukan oleh mereka kepada Banu Khuza'ah, mana orang-orang yang melanggar perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Hudaybiyah, kan? Asal cerita, jangan langgar perjanjian dalam tempoh 10 tahun tapi diorang langgar perjanjian ini. Maka Allah Ta'ala kata, orang macam ni, qatiluhum, perangi mereka, ya, yang melawan, yang melanggar perjanjian. Kalau kita biasa buka YouTube pasal Syria ni, biasanya kalau ada operasi-operasi diorang nak pergi attack mana-mana tempat, biasanya dia akan mulakan dengan mukadimah ayat ni, qatiluhum yu'adzibhumullah, biasa macam tu. Jadi dia punya intro video tu, dia akan mulakan dengan ayat ni. Wa'izhib wa'izha qulubihim, dan Allah akan menghilangkan rasa kemarahan di dalam hati mereka. Wa yatuballahu ala man yasha', dan Allah Ta'ala akan memberikan taubat kepada sesiapa yang Allah kehendaki. Jadi kalau di kalangan tentera-tentera kafir itu yang telah ditawan, siapa yang Allah kehendaki, Allah beri petunjuk, dia masuk Islam, dia akan jadi orang Islam yang baik. Dalam tafsir Sahawi ini kata, seperti Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, yang asalnya merupakan musuh kepada Islam, musuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alimun hakim, dan Allah Tuhan yang maha alim lagi maha bijaksana. Kalau kita tengok dalam ayat berkenaan dengan hukum hudud, ya, di hujung ayat mencuri, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Di sini wallahu alimun hakim, Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Berkenaan dengan undang-undang Islam pun macam tu juga, bila Allah kata wasariqu wasariqatu, pencuri lelaki, pencuri perempuan, wasariqatu wasariqatu faqta'u, maka hendaklah kamu potong tangan mereka berdua, jazaan bima kasabah, sebagai balasan apa yang mereka lakukan, nakalan min Allah, sebagai pencegahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah kata hukum Islam ini pencegahan. Maknanya kalau kau tak ikut, sampai kiamat takkan selesai masalah mengumpat mencuri, takkan selesai. Kau letaklah ya penjara 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, 30 tahun, penjara sampai mati sekalipun tetap tak boleh selesai masalah. Bila Allah kata nakala min Allah, sebagai protection, pencegahan daripada Allah, ikut, jangan cakap banyak. Di hujung ayat ni Allah kata apa? Wallahu azizun hakimun, Allah maha mulia lagi maha bijaksana. Undang-undang Islam ni Allah cipta, manusia pun Allah cipta, maka tidak ada undang yang sesuai untuk manusia kecuali undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Ya, maka kita ucapkan tahniah, bravo kepada kerajaan Brunei Darussalam. Harap-harap keberkatan Brunei itu akan dapat ke negara kita, insya-Allah. Amin. Amin. Ya.
tak ada alasan tak boleh melaksanakan undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala. Macam Sultan Brunei itu, itu baru dikit. Brunei ini bila dilaksanakan hudud ni, kan, dalam tempoh 6 bulan dari sekarang dia akan buat. Brunei itu dah dikategorikan sebagai negara Islam. Kita di Malaysia negara umat Islam, bukan negara Islam lagi. Dikategorikan kita negara umat Islam. Pasal negara ni ramai orang Islam, tapi kerajaannya bengong lagi, tak reti bahasa lagi, masih melawan undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala. Duk bertahan undang-undang manusia yang memang tak ada manfaat, tak ada faedah. Ya, tapi macam Brunei tu, dia dah serah segala-galanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seluruhnya tunduk kepada Allah, daripada sultan sampai ke rakyat. Maka Brunei berhak dapat status Ad-Daulatul Islamiyah, negara Islam Brunei Darussalam. Itu kalau rakyat dibangkit menentang kerajaan dia, baru dikategorikan sebagai Al-Bughat, pemberontak. Al-Bughat yang disebutkan dalam fiqah hukum hakam golongan-golongan Al-Bughat. Macam kita di Malaysia ni, kalau rakyat lawan kerajaan dia tak panggil Bughat lagi. Dia adalah istilah-istilah dia kan, tapi tak masuk dalam kategori Al-Bughat. Tapi kalau macam Brunei tu, bila dah laksana sepenuhnya undang-undang Islam ni dengan sultan, dengan kerajaan dia, dikategorikan siapa yang lawan, kategorinya Al-Bughat. Itu dalam fiqah gajah. Alhamdulillah, ya, kurang kita berjiran dengan negara yang nak melaksanakan undang-undang Allah. Rasa-rasa ni macam nak tukar kerajaan je. Harap-harap Allah Ta'ala bukalah pintu hati raja-raja kita, sultan-sultan kita ni, supaya mencontohi negara Brunei Darussalam, insyaAllah. Tak ke mana pun hidup kita ni, ya, tak ke mana pun hidup kau ni, kau nak bertahan sampai bila undang-undang manusia ni, kan? Tak ke mana, takkan selesai masalah. Bunuh tu dah jadi rutin harian dah. Yang perempuan yang bunuh pegawai bank tu tak jumpa, tu pun belum jumpa lagi, kan? Aku rasa tentang perempuan tu dah bunuh gila tu, rasa ni lah, kan? Orang cari muka dia bunuh gila, bunuh gila. La hawla wa la quwwata illa billah. Jadi Allah Ta'ala letak hukum ni, Allah kata perangi mereka, Allah akan hinakan mereka, dan Allah akan memberikan pertolongan kepada kamu, dan Allah akan menenangkan hati orang-orang beriman, dan Allah akan beri taubat kepada sesiapa yang Allah kehendaki. Allah akhirkan dengan ayat wallahu alimun hakim. Allah maha bijaksana, maha alim, mengetahui lagi maha bijaksana. Am hasibtum, adakah kamu memikir, mengira-ngira wahai manusia, antutraku, kamu akan dibiarkan macam itu sahaja? Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, sedangkan Allah tidak membezakan lagi, mengetahui lagi sesiapa yang betul-betul berjihad di antara kamu. Ilma suhurin, dengan ilmu yang zahir. Di sisi Allah, Allah mengetahui siapa yang betul-betul berjuang, siapa yang betul-betul berjihad. Tapi Allah akan tengok di antara manusia ni, siapa yang betul-betul berjuang dan berjihad, kan? Cakap semua orang boleh, cakap senang, Syekh, simple present tense. Lagi-lagi yang dia biasa cakap macam aku ni, lagi senang buat cakap ni, ha. Kalau berlaku betul-betul, ya, yeah, situasi berjihad ni, kau berani ke tidak? Itu masalah kita. Kita nak uzbilah lah, tak nak lah berperang. Tapi kalau berlaku juga benda tu, Allah kata apa? Hasibtum antutrahu, adakah kamu fikir kamu akan dibiarkan macam tu? Cakap beriman, beriman, beriman. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, sedangkan Allah tak mengetahui lagi siapa yang betul-betul berjihad di antara kamu. Bil ikhlas, dengan keikhlasan. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi walal mu'minina walijatan, dan mereka tidak mengambil selain daripada Allah dan selain daripada Rasulnya dan orang-orang yang beriman walijatan. Walijah dikatakan di sini awliya, ketua-ketua, penolong-penolong, kawan-kawan rapat. Sebab ada antara orang beriman ni masih berkawan dengan orang kafir, dengan kawan yang amat rapat. Tak boleh, ya. Lepas tu macam kita cerita banyak kali, dalam politik Islam ni
kita bila buat kerjasama dengan orang Muslim, kita bekerjasama atas dasar benda-benda yang boleh. Benda yang tak boleh, tak boleh. Kalau perkara tu boleh membawa kepada syirik, lakum dinukum waliyadin, agama kau, agama kau, agama aku, agama aku. Jangan kita ni bertoleransi dengan orang non-Muslim melampaui dengan toleransi yang Allah ajar dalam Al-Quran. Yang Allah kata dalam Al-Quran, lakum dinukum waliyadin, agama kau, agama kau, agama aku, agama aku. Jangan sampai kita ni dikatakan terlalu nak bekerjasama dengan orang kafir. Kita pun kata, alah agama ni sama semua. Kita kata macam tu. Islam pun suruh buat baik, Buddha pun suruh buat baik, Hindu pun suruh buat baik kan. Semua buat baik, okey. Kita kata macam tu, nak tarik hati orang dengan kelompok kafir tak pasal. Ya, yeah? Sebab tak sama. Inna din indallah al-Islam. Macam mana agama lain suruh buat kebaikan, dia tetap tak sama. Sebab Allah kata inna dina indallah al-Islam. Sesungguhnya agama yang Allah iktiraf ialah Islam. Sebab tu bab agama ni kita tak boleh guna otak kita. Kita mesti belajar dan kita mesti terikat dengan nas daripada Al-Quran, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita ikut logik kita, ah okeylah semua agama sama, kita nak gaduh buat apa pun, jangan cakap macam tu. Kan? Contohlah ada orang berucapan ucapan sekarang apa yang Bali ke? Bali macam tu. Dia kata, selamat, saya ucapkan selamat menyambut awal Muharram dan Reba Bali. So, kalau tak, gua menyambut. Gua samakan awal Muharram hijratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujuan hijrah itu untuk membezakan antara hak dan batil, gua tak. Membezakan antara iman dan kufur. Tiba-tiba gua samakan ucapan tu. Mengucapkan selamat menyambut awal Muharram dan Reba Bali. Mana boleh cakap macam tu, Syekh? Habis Isan nak cakap macam mana? Tak payah cakap lah. Payah sangat terbahasa. Tak payah cakap. Awal Muharram cukup. Lakum dinukum waliyadin. Bertegas dengan Islam ni. Bertegas. Masalah akidah tak boleh main. Tak. Mana boleh kita perintah ni? La hawla wa la quwwata illa billah. Belajar lain kali. Jangan buat main bab-bab akidah ni. Tak boleh, Syekh, kalau kau faham betul-betul kan. Awal Muharram hijratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berjuang berjihad 13 tahun di Mekah untuk menegakkan akidah. Pindah ke Al-Madinatul Munawwarah, duduk dekat Madinah sehingga Allah turunkan ayat-ayat berkaitan dengan hukum hakam undang-undang Islam. Lepas tu kau nak sama dengan ucapan non-Muslim, mana boleh macam tu? Kalau nak juga, bagi orang lain cakap. Kita kan ada wakil dalam kerajaan ni, ada wakil non-Muslim, bagi dia cakap lah. Kita tak payah mengada-ngada cakap. Tak payah. Kau orang Islam, kau jangan. Tak payah. Kau tak cakap pun, rakyat tak kisahlah. Yang penting kau jaga kebajikan mereka. Itu je. Ucapan tu bagi kepada wakil-wakil kita yang bukan beragama Islam, dia cakap. Dia lantak, dia cakap. Kita tak payah cakap. Itu pendapat anak. Tak payahlah kalau bab-bab berkaitan dengan agama ni, kita kena strict. Tak boleh lagi kita ambil leweh. Kita anggap mudah. Dalam kita-kita pun join sekali. Dia pasang lilin, kau pun pasang lilin. Dia main benda pecah kelapa, kau pecah kelapa juga. Ada? Nak jaga hati belaka. Jangan main-main, rosak kita kau. Jadi, bab-bab agama tak boleh kita buat main. Ya? Kena serius. Maka Allah Ta'ala kata, mereka tidak mengambil selain daripada Allah, Rasul dan orang-orang yang beriman, walijatan ay bitanatan, teman rapat, wa awliya dan juga ketua-ketua. Walam yuzhir al-mukhlisun wa humul mawsufuna bima dhukir. Selagi mana tak jelas orang-orang macam ni, takkan selesai. Allah akan uji, Allah akan uji sehingga jelas sebenar-benarnya mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu khabirum bima ta'malun. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang kamu lakukan. Bila kita tanya orang-orang syirik, bila nak menang ni? Jawapan orang yang berjihad, dia kata apa? Nak tahu menang bila, itu semua kerja Allah Subhanahu wa taala. Allah uji sampailah Allah Taala kata, inilah masanya aku beri kemenangan, baru aku bagi kemenangan. Selagi Allah Taala tak bagi kemenangan, kau buatlah benda takkan menangnya. Ya, sebab kaedahnya Allah dah sebut dalam Al-Quran,
Wa man nasru illa min indillah. Kemenangan itu tidak akan datang kecuali daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerja kita berjuang, berjihad, dakwah tu kerja kita. Menang tu kerja Allah Subhanahu wa taala. Maka dari musyrikin ayyamuru masajid Allah. Syahidina ala anfusihim bil kufr. Ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Allah berfirman, tidaklah sepatutnya bagi orang musyrik itu mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala, menghidupkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan mereka menyaksikan diri mereka dengan kekufuran. Ulaika habitat a'maluhum. Tengok eh. Ulaika habitat a'maluhum, itulah golongan yang Allah batalkan segala amalan mereka. Maknanya, kalau kau kufur, kau buat baik macam mana sekalipun, Allah takkan pandang kebaikan kau bila kau kufur. Sebab syirik ni dosa paling besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun dhalika liman yasha. Dosa yang lain Allah ampun belaka kecuali dosa mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini diturunkan, dia kata asbabun nuzul, sebab turun ayat maka lil musyrikin ayyamul masajid Allah. Adi bin Abbas qala al-Abbas hina usira yaum Badr. Berkatalah pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Abbas, bapa kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu, usira yaum Badr, ketika dia ditawan di dalam peperangan Badar. Kita dah cerita itu, Abbas ni ditawan di dalam peperangan Badar. Bila ditawan oleh tentera Islam, masa ditawan tu dia cakap tau, dia cakap, bukan korang je buat baik wahai wahai para sahabat Nabi, aku pun buat baik juga. Dia kata macam tu. Lalu dia pun kata, in kuntum sabaqtumuna bil Islam wal hijrati wal jihad, laqad kunna na'muru masjid al haram ونسك الحاج ونفك العاني ونفك العاني. Al-Abbas kata, kalau kamu wahai orang Islam mendakwa kamu masuk Islam, benda baiklah kan, kamu masuk Islam, kamu berhijrah, kamu berjihad, dah kita orang, dia kata, kita orang walaupun jahiliah-jahiliah pun kita orang jaga Masjidil Haram tu. Dia kata macam tu, ونسك الحاج Waluski al-Hajj, kalau musim haji, yang dapat tender bagi minum, kita orang, kita orang bagi you minum air zam-zam free lagi, tak payah bayar kan? Syabas kena bayar, kita orang free je. Kata apa? Baguslah kita orang ni, kita orang bantu orang, tapi kapi ya, kan? Maknanya kau buat kerja tu, kerja baik, tapi kau masih tu kapi, Allah tak terima. Itu satu riwayat sebab turun ayat yang kita bacakan ini. Riwayat yang kedua kata, wa an Nu'man bin Bashir qala kuntu inda mimbar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi nafar min ashabihi. Daripada Nu'man bin Bashir, beliau berkata, satu hari aku berada di tepi mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan beberapa orang para sahabat. Tengah duduk dekat mimbar Nabi ni, Nabi tak ada, duduk dekat mimbar sahaja. Faqala rajulun minhum, berkata seorang sahabat yang duduk dekat kawasan mimbar ni, ma ubali alla a'mala lillahi amalan ba'da al-islam illa an asdi al-hajj. Dia kata aku tak peduli amalan apa-apa, yang apa-apa amalan, la a'malu lillahi, yang aku tak pernah buat kerana Allah selepas Islam. Sebab zaman jahiliah dulu aku pernah buat kerja bagus. Walaupun aku jahiliah dulu, aku kafir dulu, tapi musim haji aku tolong bagi minum air dekat orang, kan bagus tu. Buat kerja NGO walaupun kafir, bagus. Dia hantar bantuan kan. Kalau yang dekat Palestin dulu, sampai ada orang Amerika, perempuan Amerika, perempuan Amerika kan, dia pertahankan tanah Palestin sampai dengan dia kena girit dengan kereta kebal Israel, mati. Tapi adakah Allah terima dia? Tak terima. Dengan sebab akidah tak betul,
macam mana baik kau buat tetapi akidah tak betul, Allah tak terima. Jadi dia kata macam tu. Yang seorang ni pula kata, wa qala akhar bal imarat al-masjid al-haram. Dengan kuasa orang apa bagi minum orang. Aku dulu, aku yang renovate Masjid al-Haram tu. Ha, dia kata macam tu. Kan Kaabah bukan pernah di kata apa, terpaksa dirobohkan dengan sebab batu-batu dia dah reput dan Kaabah ni pernah terbakar. Zaman Nabi SAW ketika Nabi umur lebih kurang 35 tahun, orang kafir ni pakat renovate belaka. Kalau kita baca sejarah tu kan, semuanya meeting tergempak. Tazri-tazri Quraish, Abu Jahal, Labu Lahab, Labu Labi and the gang ni meeting tergempak, kita nak repair balik Kaabah. Dan kata sepakat dicapai, dia kata kita akan repair Kaabah tu dan kita kena pastikan duit yang kita guna untuk repair Kaabah ni semuanya duit halalan tayyibah. Memang jangan main-main. Pening kepala tu. Duit halal, dia orang pun reti juga duit halal ni. Duit halal ni dia kata yang tidak ada bercampur dengan duit hasil riba dan duit hasil pelacuran. Duit ni semua kita reject belaka, diharam belaka. Pandai pula tu. Tapi dia belas takut dah sekali. Niaga ada riba, pelacur pun bela juga. Tapi ni kita nak renovate Kaabah. Di rumah Allah kau jangan main-main. Allah tak terima. Tapi kafir sini, korang faham ke direction apa ni? Aku pun tak pernah faham, aku tahu. Luar kafir, ya, dia orang syirik. Tapi duit haram tak boleh guna untuk bina Kaabah. Berdosa, pandai pula tu. Dia pun collect sama-sama diorang duit yang diorang berniaga, tak tipu. Berniaga betul-betul punya, yang tak ada tipu punya berniaga. Kumpul-kumpul-kumpul, belilah barang-barang untuk membina Kaabah yang baru. Hari tu orang zaman dulu bina-bina kafir pula ke? Elok bina. Sampailah tang nak meletak Hajarul Aswad, bergaduh 3 hari 3 malam. Hampir-hampir puak-puak Quraisy Mekah ni berperang dengan sebab masing-masing berebut nak letak Hajarul Aswad dekat tempat dia. Siapa yang lebih layak? Bergaduh-bergaduh-bergaduh, muncullah atuk kepada Khalid bin Al-Walid ataupun bapa kepada Khalid Al-Walid. Bapa dia kata, kita kalau bergaduh tak selesai masalah. Yang boleh menyelesaikan masalah kita ni, kita akan cari orang yang selesaikan masalah kita. Siapa dia? Siapa dia mana aku tahu. Tapi kita akan tengok besok pagi, besok pagi, pagi-pagi awal-awal pagi, siapa yang mula-mula masuk kawasan Masjidil Haram ni, dialah orang yang kita akan lantik menyelesaikan masalah kita. Tunggu punya tunggu, skodeh, pelakut pagi tu, tengok-tengok yang masuk, Nabi Muhammad SAW. Apa dia kata? Ikana hadzal rajul radina bi hukmihi. Kalau inilah orangnya yang akan menjatuhkan hukuman, kami redha dengan dia. Angkat tengok kata apa. Ini semua cerita zaman jahiliah kan, dan Nabi pun selesaikan masalah puan-puan. Walaupun kafir, jaga Kaabah pun jangan main-main. Sebab tu biasa ayat-ayat kan, kan? Nak apa lagi Malaysia? Malaysia semua dah ada dah. Kita dah ada masjid, kita ada bank Islam, kita ada universiti Islam, kita ada hospital Islam, kita ada zoo Islam, kita ada apa lagi? Restoran mamak Islam kita ada. Kalau cerita macam tu bangkak, yeah. Korea pun ada surau. Jepun pun ada masjid, kan? Yeah. Cuma tak ada ultraman pakai serban ni lagi. Kampur ni. Macam orang duk pertahankan kalimah Allah tu kan. Betul. Kalimah Allah tu perlu dipertahankan. Dah hukum Allah boleh tak banyak. Bodoh oi. Kata ni biji. Kalimah Allah kau pertahankan, hukum Allah aku nak tanya dekat. Ha, geram lagi kan. Yang beria depan mahkamah. Bagus kerja korang tu, bagus. Hukum Allah tu bila nak buat? Ha, tu nak tanya. Simple presenter punya soalan. Bila kau nak buat hukum Allah ni? Lunai dah nak buat. Dah kita ni kepakaran dah ada, kan? Majoriti kita belaka, kuasa dah ada. Apa lagi kau nak tunggu? Kau nak tunggu keluarga kau kena tembak dengan panggan pun kau nak sedok? Alhamdulillah nizali. Jadi orang-orang sahabat-sahabat ni, dia cerita-cerita lama tau. Aku dulu
pernah renovate Masjid Haram zaman-zaman aku jahil dahulu. Member dia kata, dan macam lah kau seorang, aku bagi minum kau tu tak lagi besar pahala aku zaman-zaman jahil dahulu. Kemudian datang pula seorang sahabat kata, bal jihadu fi sabilillahi khairun mimma kultum. Aku berjihad di jalan Allah lepas aku masuk Islam lagi bagus daripada kamu berdua. Bertekak-bertekak dekat mimbar Nabi. Fazajarahum Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Umar datang, Umar segah tiga orang sahabat ni. La tarfa'u aswatakum inda mimbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jangan angkat suara, tak hormat ke di mimbar Nabi? Tuan-tuan tengok, mimbar Nabi bukan Nabi. Nabi lebih lagi, dengan mimbar Nabi pun kau kena hormat sallallahu alaihi wasallam. Ini akhlak Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Apa sahaja yang berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib kita hormat. Umar kata, jangan angkat suara kau. Diam. Kau tak hormat ke mimbar Nabi ni, ha? Kebetulan hari itu hari Jumaat. Walakin idza salaitul jum'ah wa dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fastaftaituhu fi ma ikhtalaftum fihi. Umar kata, lepas bayang nanti, lepas main Jumaat, aku masuk jumpa Nabi, aku akan tanya dekat Nabi benda kau gaduh ni. Yang seorang kata renovate masjid, yang ni kata bagi minum orang zaman jahiliyah, orang pergi Mekah, pergi haji, yang ni pula yang jihad. Mana lagi boleh ni aku nanti aku tanya ke Nabi. Habis main Jumaat, Umar bin Al-Khattab pun jumpa Nabi tanya, Allah pun turunkan ayat ni. Maka dari musyrikin ayya'muru masajidallah. Tak sepatutnya orang musyrik itu mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain, wa an ibn Sirin wa an ibn Sirin qal qariba Ali bin Abi Talib Makkah. Satu hari Ali bin Abi Talib datang ke Makkah. Faqala lil Abbas. Lalu Sayyidina Ali cakap dekat pakcik dia Al-Abbas, ayu am ala tuhajir. Pakcik, kenapa pakcik tak berhijrah? Ala talhaq bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa pakcik tak ikut Nabi berhijrah? Faqal, maka berkata Abbas, maksudnya Abbas belum beriman lagi. Abbas kata, u'amirul masjid wa ahjubul bayt. Aku ni walaupun tak ikut Rasulullah berhijrah, tapi aku jaga masjid. Masa tu dia tak beriman lagi. Aku jaga masjid, aku tukar gelambu Kaabah. Eh, kau jangan main besar pahala aku, tahu tak? Wa qala liqaumin sammahum ala tuhajirun ala tuhajiru au talhaqu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kamu tidak berhijrah dan ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Faqal, lalu mereka-mereka yang tak berhijrah ni kata apa? Nuqimu ma ikhwanina wa asha'irina wa masakinina. Kami akan duduk dengan keluarga kami, anak-anak kami, rumah kami. Maka Allah Taala turunkan ayat qul in kana aba'ukum, yang kita akan lihat nanti. Dalam riwayat yang lain lagi, qal iftakhara Talha bin Shaybah wal Abbas wa Ali bin Abi Talib. Ini tiga orang. Tadi tiga orang juga tapi tak disebutkan nama. Yang ini disebutkan nama. Tiga orang ni berbangga dengan jawatan yang pernah dia pegang zaman jahiliah dulu. Talha bin Shaybah, Al Abbas pacik Nabi, wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Maka berkata Talha, ana sahibul bait ma'i miftahuhu. Aku ni jaga apa ni, jaga Kaabah, dan aku ni penjaga pintu, dan bersama dengan aku ada kunci Kaabah. Keturunan Talha bin Abi Shaybah ni sampai sekarang yang jaga kunci Kaabah tu keturunan Abi Shaybah, daripada zaman Nabi sampai sekarang jawatan tu tak diserah kepada mana-mana keturunan. Dia kata macam tu. Wa qala al-Abbas, pakcik Nabi pula kata, ana sahibu siqayah wal qa'imu alaihim.
aku bagi makan, bagi minum kepada jemaah haji dan aku orang bertanggungjawab atas kerja-kerja ini. Dan Sayyidina Ali berkata, laqad sallaitu ila al-qiblati qabla an-nas wa ana sahibul jihad. Ali bin Abi Thalib kata, aku ni antara orang yang terawal bersembahyang menghadap arah kiblat, ke Kaabah ni. Aku sembahyang, aku orang terawal masa kat Mekah dulu. Dan aku orang berjihad bersama Rasulullah SAW. Jadi tiga orang ni duk berbangga siapa yang lebih mulia amalan mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah pun turunkan ayat yang kita baca ni. Maka dalil musyrikin, tidak sepatut bagi orang musyrik ya'budu masajid Allah, mereka mengimarahkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Syahidina ala anfusihim bil kufur, sedangkan mereka menyaksikan di atas diri mereka bahawasanya mereka ini kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana baik kau buat kerja, macam mana banyak kau bersedekah, bila kau kufur Allah tak terima. Jangankan kufur syekh, kita yang beriman ni pun na'udzubillah min zalik, beriman bagus dah, buat kerja Islam bagus dah, buat kerja NGO, bulu kidek, kutip derma, tak apa lagi, tiba-tiba kita tak buat kerana Allah, kita tak ikhlas satu. Lepas tu buat ada kepentingan. Kan dalam hadis innamal a'malu binniyat tu kan, wa innamal likulli imri'in ma nawa, sesungguhnya amalan kamu dikira berdasarkan kepada niat kamu. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, barang siapa yang berhijrah kerana Allah dan kerana Rasulullah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, maka dia akan dapat pahala hijrah kerana Allah dan kerana Rasulullah. Ini benda niat, ini benda paling payah nak jaga. Allah, oh, susah je. Kita ni bila dah buat kerja baik ni, kena banyak istighfar pada Allah Ta'ala. Akuilah, pasal kita kan banyak buat kerja NGO dengan tuan-tuan ni kan, masalah belaka je. Lepas tu wartawan interview lah, tak apa lagi kan, bina'ah belaka lah. Tapi takkan wartawan nak interview kita lagi pula, bina'ah macam tu kan. Dia nak tahu cerita, kita kena share lah dengan dia. Tapi benda-benda macam ni lah, ya Allah, minta-minta Allah mengalah dosaku, insyaAllah. Amin. Kau dah malam kalau bangkit kaya boleh, tolonglah doa untuk aku sekali. Ya Allah, tolonglah jaga hati Ustaz Nazmi tu. Dia tu bukan baik sangat pun. Kadang-kadang dah hati je. Sebab tu Nabi doa, ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Wahai Tuhan yang membalik-balikkan hati manusia, tetapkan hati kami di atas mentaati Engkau, ya Allah. Amin. Bimbang buat kerja ni tak ikhlas. Bila tak ikhlas, masuk neraka. Masuk neraka. Allah kata apa? Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Dan kami tunjukkan amalan mereka masa tahniah. Macam-macam kerja baik kau buat, kita pun confident, ada harapan lepas ni, kita kata. Tiba-tiba Allah kata, faja'alnahu haba'an mansura. Kami jadikan amalan tu macam debu-debu yang berterbangan. Pasal apa? Tak ikhlas. Allah, susah je, bukan senang. Lagi-lagi pula ada fan Facebook ni. Lagi bid'ah dalalah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi akhir zaman ni gitulah. Kan benda-benda ni alat untuk berdakwah, alat untuk kita menyebarkan Islam, alat untuk kita memberitahu kepada orang ramai ini masalah yang berlaku pada umat Islam di Syria. Ini alat belaka. Dalam sibuk-sibuk kita guna alat ini, kadang-kadang tak sedar hati kita dah rosak, hati kita dah lari jauh. Ramai-ramai kau punya apa benda nama apa, fan ni bukan kipas ke? Fan club ni apa? Kelab kipas. Betul lah kan, dia tukar kipas banyak pun je kan. Munaganah je. Maka dalam hadis tu Nabi kata, faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Kalau kau berhijrah kerana Allah, kerana Rasulullah, kau akan dapat pahala. Tapi ingat, waman kana hijratuhu li dunya. Ha ni. Tapi kalau kau berhijrah daripada Mekah ke Madinah untuk mencari dunia. Sebab dalam sababul wurud hadis tersebut, ada para sahabat Nabi yang berniaga dekat Mekah, niaga-niaga tak masyhur pasal orang boikot.
Kau geng-geng Muhammad ni, kita orang boikot. Kita tak nak berniaga dengan kau. Oh, sekarang pening kepala lah. Kan kau barang banyak, tak ada orang jual. Kadang rosak barang macam mana. Dan aku ni dah Islam dah. Sayang juga dengan agama. Barang-barang pun penting juga nak berniaga. Kalau kita fikir sekali-sekali fikirlah, apa salahnya Ustaz? Waktu dah Islam dah elok. Dah elok dah Islam ni. Dan dia pula korporat, dia nak berniaga. Dia nak selamatkan dia punya barang-barang perniagaan. Pindah ke Madinah. Nak buka cawangan baru, buka kedai baru, buka shop lot, buka shopping complex. Nanti kalau kaya pun Islam juga yang senang. Kau bayang sangat nak faham. Kita duk fikir macam tu. Tapi Allah tak terima. Famakanat hijratu li dunya yusibuha. Kalau kau berhijrah kerana nak dunia, yusibuha, yang kau dapat dunia tu, awi muraatin, ataupun kau berhijrah kerana perempuan. Allahu akbar. Oi. Buat kerja Islam ada apa? Ada udang karam di sebalik di Maggi. Tak boleh suruh saya udang besar. Maggi kecil ke? Rupanya ada kepentingan berjuang-juang ni. Allah, semoga Allah jagalah hati kita insya-Allah. Amin. Usah. Kan? Kita cuba. Kalau hati ni kau boleh pegang macam ni, ha? Kau jaga hati. Macam tu. Memang aku pegang hati. Tapi nak hati di tempat laluan syaitan. Ya, syaitan zah-zah dia lalu, dia lalu. Datang bewak semua syaitan. Nak tak nak kita cover dengan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tak ada contohlah. Lepas kita khutbah kan. Bila kita khutbah ni, ialah khutbah kena berapi je. Tak boleh berapi. Macam tu kan. Terbakar, biar makhluk demam, pingsan, apa, sakit jantung, meninggal. Ya, tak apalah. Bila dah khutbah ni kan, orang datang, ustaz. Jangan orang kata kan. Itu lepas khutbah, dekat TTI, anak cerita-cerita pasal sejarah Nabi lah, sejarah hijrah. Kata, sepatutnya sejarah ni diajar dekat sekolah menengah. Ni tak ajar sejarah, tak faham pun. Hang tua, hang jebat, hang lukiu, hang pergi mana berkotak. Lepas habis itu khutbah tu, ada orang tu kat belakang, Pak Wang tu, ah sudah. Ayah dia cakap lain mana pun dah. Dia kata, Ustaz, tadi Ustaz kita bahas sejarah. Kita orang cikgu sejarah. Alah, cikgu sekolah mendengar, titik-titik air jahit tu buka luar. Ustaz, boleh tak kita letakkan gambar Ustaz? Suspen aku dah tak gambar. Kita orang cikgu kerana baik punya Ustaz. Ustaz bagi kau-kau punya. Tapi tak pula, kita orang semua peminat lagi. Nak gambar je kan. Alhamdulillah lah kat kau nak belasah aku. Jadi bila dah berlaku dia macam tu, kita ni duduk diam-diam terbenar kejap. Allahumma rizqna al-ikhlas wa sidqa ma'allah. Tu je lah ya Allah. Tolonglah aku buat kerja kerana engkau ya Allah. Bimbang kan, kita buat kerja ni kita rasa syok sendiri, rasa benda-benda hati ni kan menyebabkan Allah kata tak ada nilai kerja kau di sisi aku. Tu yang aku takut. Nauzubillah min zalim. Maka Nabi kata faman kana hijratu lidunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha. Kalau kau berhijrah kerana nak besarkan perniagaan kau, nak selamatkan kau punya bisnes, ataupun kau hijrah kerana kau follow perempuan. Pasal ada antara sahabat Nabi yang berhijrah sebab ada seorang awek ni. Awek ni dia kata, kalau you nak ke I, boleh. Tapi you kena hijrah ke Madinah. Kalau you hijrah, you ada harapan kahwin dengan I. Kalau you tak hijrah, you block pun seorang. You menganga macam tu je. Jadi member ni pun, oh janganlah macam tu, I hijrah lah. Kan, dia Islam. Dia Islam, saya dia bukan kafir, dia Islam. Dia ada berhijrah, terhijrah juga. Nak selamatkan juga akidah dia. Tapi ada terselit ni yang tepi tu, nak selamatkan akidah dan selamatkan awet daripada disambar oleh balak yang lain. Maka apa kata Nabi? Fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Kau akan dapat dunia, kau dapat perempuan, kau takkan dapat Allah dan Rasul. Allahu Akbar. Na'udzubillah min zalik. Allahumma rizqna ikhlas wa sidqa ma Allah. Ya Allah,
Kurniakan kepada kami al-ikhlas dan benar hanyakan Engkau ya Allah. Amin. La haula wala quwwata illa billah. Ya, macam ada cerita kan? Dulu orang-orang zaman Nabi, mana ada gambar-gambar kamera-kamera bid'ah ni? Berapa kamera satu depan? Banyak kamera lah. Contoh-contoh kan? Umar Abdul Aziz, pemerintah 2 tahun setengah. Mana ada YouTube? Kan Umar Abdul Aziz ada Facebook juga? Mana ada? Tapi kenapa sampai sekarang korang kenang kisah dia tu? Orang tahu cerita dia tu. Orang simpan sejarah dia. Orang baca sejarah dia. Apa yang ada dekat dia ni? Al-ikhlas wasidku ma'allah. Sampai sekarang orang kenang ke dia? Kita boyu. Tu glamour tak habis-habis. Padahal Allah langsung tak tengok muka kau. Na'udzubillah min zalim. Benda ni bukan senang. Ya, benda hati. Okey. Semoga Allah Ta'ala menggunakan kepada kita semua al-ikhlas insya-Allah. Amin. Maka Allah kata ulaika habitat a'maluhum. Maka orang macam ini Allah batalkan amalan mereka. Li'adami syartiha. Kerana amalan tersebut tak cukup syarat. Apa syaratnya? Al-ikhlas. Wa finnari hum khalidun. Dan mereka kekal di dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal'iyaz billah. Innama ya'muru masajid Allah. Sesungguhnya. Tengok innama. Ada tu hasrin. Innama ni mana sesungguhnya. Bila disebut innama, maknanya tidak ada syarat yang lain yang sesuai kecuali syarat yang Allah akan sebutkan ini. Inilah syarat siapa yang layak menjadi AJK masjid, AJK surau yang nak jaga masjid di surau ni. Innama ya'muru masajid Allah. Sesungguhnya orang-orang yang mengimarahkan, menghidupkan rumah-rumah Allah. Syarat pertama apa dia? Man amana billahi wal yawmil akhir. Yang pertama mestilah kau beriman kepada Allah dan hari akhirat. Maksudnya lagi syarat nak jadi nazir masjid, nazir surau, pengurusi masjid, pengurusi surau, AJK masjid, AJK surau. Yang pertama amana billahi wal yawmil akhir. Betul-betul beriman kepada Allah dan beriman dengan hari akhirat. Bila kau beriman dengan dua benda ni, dengan kesungguhan keimanan kau, maka kau ada keberanian nak cakap kebenaran di mana saja kau berada. Dan kau takkan peduli apa orang nak kata dekat kau. Sebab kau yakin besok aku mati dan kau juga mati. Rezeki Allah yang bagi, bukan orang lain bagi. Pada aku dan pada kau pun tak ada orang lain bagi kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man amana billahi wal yawmil akhir. Syarat yang ketiga, waqama salat. AJK masjid, AJK surau mesti mendirikan sembahyang. Maknanya datang berjemaah. Datang berjemaah dekat surau, datang berjemaah dekat masjid. Jangan datang tengok syarat aja mampu ayun. Oh, bersyarat tahu. Dah minta dipilih jadi AJK ni. Allah, na'udzubillah min zalim. Bukan kita semua lemah belaka. Yang cakap ni pun sama 2x5 juga. Kullu bari'in wa khata'un. Kita semua bersalah belaka. Tetapi Nabi kata wa khairul khata'in at-tawwabun. Yang paling baik di antara yang bersalah ini orang yang banyak bertaubat. Berusaha nak berubah. Bukan nak kata aku ni rajin sangat berjemaah. Tak. Tapi kadang-kadang kau fikir sampai bila nak jadi perangai macam ni? Umur makin tua bukan makin muda. Kalau umur aku makin menurun, kan? Hantar kau lah apa tak pergi sampai jemaah. Contohlah umur kita, aku tahun depan 40. Kali tahun depan turun 15. Baik punya. Kan? Tak. Umur makin meningkat. Besok Allah tanya dekat akhirat. An umrika. An umrihi. Fima afnahu. Umur kau habis ke mana? Kau dengar azan ke tidak? Syarat berjemaah. Kita dalam mazhab Syafi'i, sembahyang jemaah tidaklah wajib. Sunat yang dituntun. Ya, yeah, tidaklah wajib. Tapi kau fikirlah, Allah nak bagi pahala 27 dengan pahala seorang berapa pahala? Satu pahala, kan? Contohlah, contoh kita buat simple present 10. Orang nak bagi dekat kau 27,000 ringgit dengan 1,000 ringgit, kan? Ada tawaran. Kita akan memberikan, siapa yang datang kita bagi 27,000 ringgit, dan siapa tak datang kita bagi 1,000. Kita dengar tawaran ni, kita kata
RM27,000 RM1,000. Aku qanaah lah, aku ambil RM1,000 dah lah. Otak kau betul ke? Semudah lah kau kan? Kau belum gedi pun kata lah. RM27,000 masyuk. Kau tak nak RM27,000, kau gila ke? Kau makan pil kuda pun biji kau ni. Kau mesti ambil RM27,000 punya lah, cakap banyak tak ada. Itu bahasa bodoh lah kita kata, bahasa dunia. Pahala 27 di sisi Allah, Allah maha mengetahui berapa banyak pahala tu. Kan? Tahu benda tu besar pahala, tapi wonder, kau ni apa cerita kau ni? Jadi kita dah fikir, ya Allah kenapa? Kenapalah aku tak berubah? Kenapalah orang lain boleh kau ubah? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah takkan ubah kita kalau kita sendiri tak nak berusaha berubah. Kena kuat hati tu, kena kuat. Kalau yang malas-malas berjemaah tu, doa banyak-banyak, jangan putus asa. Kena orang malas je. Dia tahu jemaah tu penting, dia tak pergi, tapi hati dia sentiasa menyesal. Itu lagi bagus daripada orang yang tak pernah menyesal. Biola. Dia kata tu, dia tahu ni orang datang, Allah layan Facebook layan lagi lah kan. Yang kebetulan yang layan tu pula awet, lagi lah kan. Ini kalau tinggal ni makro ni. Tapi dalam hati dia menyesal, ya Allah jahatnya aku, a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati, tolonglah ya Allah aku pun nak jadi orang baik macam orang lain, tolonglah ya Allah. Doa banyak-banyak sampai Allah menggunakan kepada kita rasa hati bimbang kalau tak pergi jemaah. Allah bila Allah dah bagi perasaan macam tu, tidak ada nikmat yang paling besar kecuali perasaan macam tu. Bila kau tak pergi berjemaah, aku akan susah hati, ya Allah kenapalah, apa tu kau sangat aku ini, ya Allah apalah dosa aku. Ada perasaan macam tu. Itu yang Nabi kata apa? Antara orang-orang yang dapat naungan di padang mahsyar besok kan, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Tujuh golongan yang akan dapat naungan di hari akhirat ketika tidak ada naungan kecuali naungan Allah. Antaranya siapa dia? Warajulun qalbuhu mu'allakun bil masajidi. Lelaki yang hatinya sentiasa teringat-ingat dekat masjid. Lepas ni sembahyang, lepas sembahyang subuh, lepas doa, terus teringat, ya Allah nanti zuhur izinkan dia aku jemaah sekali. Ha, macam tu, ada perasaan macam tu. Dia tengok jam pukul 12, ni kejap lagi zuhur ni, kena jemaah ni, kena ada perasaan macam tu. Walaupun dia lepak kedai mamak, contoh kan, tapi dia kena ada perasaan macam tu. InsyaAllah Allah maha pengasih lagi maha penyayang. Allah takkan sisihkan kita, insyaAllah sentiasa bersangka baik dengan Allah SWT. Dah habis semayang tu, semua lepak makan, kerja bersyarat meeting, badan letih, tengok ish, ni kan kau telam ke jadikan, terlepas pulang asal aku, ya Allah sayangnya lah jemaah asal ni, ya Allah contohlah, contoh kan. Ada perasaan macam tu. Maghrib insyaAllah jadi baik lah ke, aku baik, korang baik lah ke maghrib ni. Pasal dia maghrib ni kan lepak, relax. Isyak pun insyaAllah alhamdulillah, ya kita dah alam-alam maghrib, kita lajak kepada isyak kan. Ini nak subuh pula ni ya. Ni pula yang lepas bayang ada kiamulian dekat futsal contoh kan, ada kiamulian dekat court badminton contoh, ada kiamulian adalah merepek sebelum mandi kan, merepek-repek juga tapi besok subuh berjemaah je contoh. Kita pun dah niat, letak jam gelirik kepala, bom tangan, C4 semua juga ke niat. Dynamite nak bagi meletup, bagi kejut. Pada bom berdebab, Macam akulah bagi tadi. Lawak tu lah. Yang ni sensor eh. Ana pagi tadi sepatutnya kuliah subuh dekat kampung aku lah, masjid titik air tu. Dah macam mana kan hati tu kata, yelah kita kan biasa time jam esok subuh, lepas tu kita ada mula subuh. Lepas hati tu kata, malulah kalau tak pergi sebab jemaah pun lah kau ni. Memanglah perasaan kata macam tu kan. Sekali kan ada pula hati kata, yelah kalau dah kau tertidur, kata macam mana? Kan? Kalau kau tertidur, tidur ni Nabi kata dalam hadis, wah ada hujah lah pula. Rufi al-qalamu an thalathin, anil sabih hatta yablu, wa anil na'im hatta yastayqiz, wa anil junun hatta
wan apa ghafil hatta yafir atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiga golongan ni tak ada hukum, Nabi kata. Pertama, budak tak balik lagi. Budak tak balik ni buat benda pun tak ada dosa. Kan dia tak balik, tak ada dosa, dia buatlah benda, dia berompak, dia menyambut. Nanti tak ada dosa, mak bapak dia tanggung. Yang kedua, wa ani naim hatta yastayqiza. Orang tidur, waktu tidur ni tak ada hukum macam ni. Tidur terkangkang, terkoyak, terkabak, terkehen. Terkangkang, terkabak macam tu. Orang pun buat rakaman. Oh, gila, bapak tidur benda ni. Nampak belaka. Mangkuk, dia tidur lah bodoh. Orang tidur ni, dia tak ada hukum. Kau tahu tak? Jadi, kau tidur, kau pun tak sedar. Sembilan pagi! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan aku, contoh. Jadi, orang tidur ni, tidak ada hukum. Dan tidur ni nikmat besar yang Allah bagi kepada ashabul kahfi. Walabithu fi kahfihim salasa mi'ati sinin wazdadu tis'an. Tidur bukan sejam tu, 309 tahun. Kita pergi ziarah boleh dekat Jordan, pergi lagi menziarahi ashabul kahfi. Anda pergi ziarah ashabul kahfi ni rasa-rasa dah masuk ke 4 kali dah. Tapi kali ni baru faham cerita. Sekali tu tak pernah faham. Sebab kita nak tengok masa kita pergi tu tak ada orang yang cerita macam mana yang Quran cerita. Wa tarasyamsa tazawarat. Betul ke punya? Macam tu kan? Wa tarasyamsa tat mana? Iza tala'at. Wa tarasyamsa iza tala'at tazawaru an kahfihim dhat al-yamin wa dhat al-shimal. Matahari raih, terbit, cahaya dia masuk. Jadi kita nak tahu macam mana matahari tu naik, mana matahari terbit. Masa kita pergi 3 kali sebelum tu, tak ada orang cerita pun. Contohlah masa pergi bawah ni, Tok siap asal boleh kahfi ada. Bukan Tok siap sama dululah, dia sama sekarang. Kan? Tok siap tu cerita. Di sini, dia kata lubang yang matahari naik. Di sini pintu besar, matahari turun. Jadi cahaya tu naik, cahaya tu masuk ketika matahari terbit, cahaya masuk dalam gua. Dan ketika matahari turun pun cahaya masuk dalam gua. Allah pelihara badan budak-budak ni untuk mencukupi vitamin. Vitamin apa dekat kulit? Vitamin D. Yo-yo kau water pool. Tentu terik apa lah. Jadi untuk mencukupkan vitamin ni supaya kulit tak rosak, Allah mencukupkan sinaran matahari tu dekat dia. Oh, baru faham kan? Bukan nak cerita asal kahfi lah. Nak kabur tertidur. Orang tertidur tak ada hukum. Hatta dia tertidur kan, dia buat pisau. Dia buruk lah. Nak kata apa, dia tidur saya tak ada hukum. Dan kemudian orang yang gila sampai dia sedok pun tak ada hukum juga pasal dia gila. Dalam riwayat lain, orang yang terpaksa, dia tak nak tapi dipaksa pun tak ada hukum juga. Aku pun tinggal lah hadis tu. Kalau aku tak bagi nak kata macam mana, bukan kita nak. Dia sungguh. Tidur. Bagi okey. Ha, 6:30. Tengok-tengok handphone, 7 miss call. Mana ustaz tak tahu dah subuh. Bukan aku nak. Qadarallahu wa masya'a fa'al. Itu kan ketentuan Allah. Bukan harga minyak dia ke ketentuan Allah. Tidur pun ketentuan Allah tu lah. Jadi kita dah wazir, kita dah time jam, tapi telinga kita tak dengar. Kata macam mana? Kan? Jadi, kita usaha. Tapi kalau dah tertidur, nak kata macam mana? Jadi syarat yang kedua, yang ketiga. Untuk orang menjaga masjid, ejeki surau, ejeki masjid. Wa aqamas salat. Mesti mendirikan sembahyang. Sebaik-baiknya mesti berjemaah. Wa ataz zakat. Menunaikan zakat kalau dia berharta. Kemudian syarat yang paling penting, walam yakhsha ahadan. Dalam syarat, walam yakhsha illallah. Dan dia tidak takut kecuali Allah Subhanahu wa taala. Baru boleh jadi EJK masjid. Tapi kalau jadi EJK masjid, jadi EJK surau, nak jemput penceramah pun tak berapa nak berani, takut dengan laporan orang. Tak payah jadi EJK masjid, kau jadi EJK karaoke lagi bagus. Tak banyak. Kalau orang datang menyampaikan kebenaran, kau kena support. Kalau dipanggil, kau jawab. Kau pertahankan dia. Ini kebenaran. Kulil haqqa walau kana murran. Kena beranilah. Sebab tu Allah letak syarat. Nak jaga rumah Allah ni syarat yang seterusnya. Yang syarat yang pertama apa dia? Man amana billahi, beriman pada Allah. Wal yawmil akhir, beriman dengan
hari akhirat, wa aqama solah, jaga sembahyang, wa ata zakat, bayar zakat, wa lam yakhsha illallah, dan tidak takut hanya kerana Allah. Jadi bila tak takut kepada Allah, tak takut kerana Allah, mudah buat kerja. Kita on aja, kita buat aja. Yang penting Islam tertegak. Yang penting biarlah orang nak berasa hati, asalkan Allah tak berasa hati kat kau. Kan? Kan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ajak kepada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu, man iltamasa ridha nas bi sakhati, man iltamasa ridha Allah bi sakhati nas kafahu Allahu ma'unatan nas, wa man iltamasa ridha Allah, wa man iltamasa ridha nas bi sakhati Allah kafahu Allahu ma'unatan wa kalahu Allahu ila nas. Maksudnya gini, satu hari Muawiyah bertanya kepada Aisyah, wahai Aisyah, nasihatkan aku dengan nasihat yang pendek tapi padat. Aisyah kata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan, man iltamasa ridwan nasi, man iltamasa ridwan nasi bi sakhatillah. Sesiapa yang mencari keredaan manusia menyebabkan Allah benci ke dia, wakalahullahu ilan nas, Allah akan serahkan kau kepada manusia. Maknanya kau ni selama-lamanya akan jadi hamba kepada manusia. Kau buat benda ni takut orang kata, kang-kang orang kata, kang-kang-kang, asyik kang-kang-kang gitu, takut aja kan. Kau tak pernah fikir apa Allah kata. Tak payahlah, tak payahlah, tak payahlah. Ada seorang satu cerita, dekat satu masjid, dia nak buat macam maulid Nabi. Lepas tu nak buatlah apa, ada qasidah apa benda kan. Jadi dia kata tak boleh buat kat dalam, buat kat luar. Dalam tak boleh buat, buat kat luar je. Bersawat kepada Rasulullah SAW kat luar, buang hajur. Macam tu, ada orang mesej macam tu. Tak tahulah benda sangat nak jaga protokol benda ni kan. Jadi kalau kau duk jaga hati orang, kau tak pedulikan bahasa kita, hati Allah, Allah akan serahkan kau kepada manusia. Selama-lamanya kau akan jadi hamba manusia. Tetapi ingat, Nabi kata, wamanil tamasa ridallahi bisakhatin nas. Nabi sebut perkataan ini. Tetapi kalau kau mencari keredaan Allah, bisakhatin nas, dengan kebencian, kemarahan manusia kepada kau, kau sebut benda kebenaran, orang benci dekat kau. Nabi sebut bisakhatin nas, sakhat dengan mana marah sungguh. Bila kau cakap, orang kata, apalah ustaz ni, tak ada kerja lain ke? Wuih, orang marah kan. Anda pernah saya ditunggu khutbah. Lepas khutbah, ada seorang mamat yang jumpa aku dalam bilik imam, tak puas hati. Dia kata apa? Saya ustaz, saya tak puas hati dengan ustaz. Sepanjang-panjang ustaz khutbah, saya terganggu. Terganggu. Kenapa? Mungkin tolak tidur ke macam mana? Sebab tu saya nak tidur itu. Bila ustaz dah macam ni, saya nak tidur pun bayar. Dia tak kata lah macam tu. Saya rasa saya terganggu dengan khutbah ustaz ni. Kenapa ustaz dengan khutbah ni? Ustaz suara kuat sangat lah ustaz. Haula wala quwwata illa billah. Bukan dodoikan budak apa khutbah ni. Kan ini masalah. Dia tak tahu Nabi khutbah macam mana. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihmarat aynahu wa ishtadda ghadabuhu fa ka'annahu mundhiru jayshin yaqulu sabahakum wa masakum. Nabi kalau berkhutbah, merah ni, mata ni merah padam, mata tu berpukul jadi merah, betul tak? Washtadda ghadabuhu, dan amat tinggi kemarahan Nabi. Itu sifat khutbah. Faka'annahu mundhiru jayshin yaqul, seakan-akan Nabi ini seorang ketua tentera yang memberikan amaran, sabahakum wa masakum, bersiap sediakan pada waktu pagi dan petang untuk menghadapi musuh. Itu sifat khutbah Nabi. Setiap minggu macam tu. Heavy metal, kau tahu tak? Trash metal. Maknanya kalau bahasa rock kan, maknanya macam tu. Ini tak. Tadi apa khutbah wilayah pun ya? Cuba tengok. Aku dengar tasak tadi, khutbah hari ni bertajuk apa? Menjaga, menjaga ni, menjaga alam benda ni. Apa ni? Persekitaran. Nah, jagalah alam sekitar. Tanggungjawab kita bersama. Aduh, alam sekitar pun kau tak payah cerita lah. Eh, orang nak kiamat, kau tahu tak? Duk main alam sekitar lagi, aku lemah.
Buang bombak, menyamun, membunuh, nak main lelaki. Rumah tu mudulah tajuk khutbah ini. Makanlah buah-buahan tempatan. Setiap Jumaat yang kita tahu. Buah durian merupakan buah cinta Allah. Aku kata kalau durian tu dia keluar, durian pun menangis tu tak. Nak kabur je tuan-tuannya. Jadi dia marah. Yang apa khutbah, khutbah ustaz. Saya terganggu tuan-tuan. Saya rasa bukan saya seorang terganggu. Ramai jemaah terganggu. Kata kau seorang dengan juga mana orang lain. Kau seorang datang. Kalau ramai terganggu, ramai-ramai jemaah aku, tak ada kau seorang lagi. Dia pula tolong kabur orang yang terganggu kan. Nak kata macam mana. Dan mungkin dia tak pernah semayang kat situ tau. Mungkin dia mesti semayang belah-belah yang pakai tag ni kan. Gitu ya. Dia kamat dah kamat. Allah dia mungkin bertahun-tahun dia dengar khutbah pesen macam tu kan. Dia tak pernah dengar yang heavy thrash metal ni. Tak pernah dengar. Bila dia dengar macam tu, ya betul ni ya. Dia dah beli kan. Bagus orang Cina mu'alat pun tahu tak. Sekarang dia bagi khutbah. Anak biasa kalau khutbah anak tak terus keluar. Anak tunggu saja lepak dah lama. Tak nak bagi. Tak nak bagi kena tangkap dengan orang. Tunggu lepak. Nakut juga pun. Tengok dah clear-clear. Okey, okey. Clear-clear. Okey, belah keluar. Sekali ada seorang Cina tunggu kat luar pun tahu tak. Dia lepak. Hayah kata. Ini first time gua dengar ini khutbah. Very powerful lah. Saya tak pernah dengar ini macam khutbah. Lain kali ini masjid saya kena datang juga. Minggu depan saya mau datang lagi. Kena powerful punya khutbah. Kau tengok Cina mu'alab kan? Bukan aku jamaah cakap Cina pun. Aku cakap Melayu, cakap Arab lagi. Dia boleh faham Cina semua tengok. Ini kerja Allah Ta'ala belaka. Apa benda yang saya cerita yang penting? Al-Ikhlas wasidukum Allah. Ya, semoga Allah gunakan kita Al-Ikhlas insyaAllah. Amin. Bila Allah kata syarat-syarat menjaga rumah Allah ni, syarat yang kelima, walam yakhsha illallah fa ataulaika ayyakunu minal muhtadin. Semoga inilah orang-orang yang Allah Taala jadikan di kalangan orang yang dapat petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Bendaharinya kena amanah, AJK-nya kena amanah, semua kena amanah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Insya-Allah kita sambung lagi lah pada pertemuan akan datang, sambungan ayat ataupun sambungan tafsir daripada surah Taubah insya-Allah. Sekian dulu aku nak qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Subhanallahi wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. الله سبحانه وتعالى الصواب. تكبير الله تكبير الله تكبير الله. تكبير.